Vaccas e vadials, mugias e genetschas, stiarlas e schetgs, tut en tut han bunamain 700 chaus biestga passentau la stad si d'alp. Ad oz ei scargada a Breil. Cordial beinvegni alla fiasta da scargada cheu agl ur dil vitg. Durant las proximas 21 minutas mussein nus co il muvel, decoraus cun plompas e tupials vegn scargaus. Nus discurrin cun purs, puras e pasturs e nus mirein era anavos silla stad vargada. Nus mirein co la pura Daniela Friberg tgira la stad oz sias flurs per ver avonda sin d'aton pils stupials dallas vaccas. Nus accumpignein il pastur Florentin Cathomas che ei staus questa stad per la trentavla ga ad alp. Nus essan dalla partida cul cautegia Adrian Seiler e sia famiglia cargan lur gianetschas. E lu la relaxa, la miseriera, pia la vacca che ha dau il pli bia latg questa stad, cun ella figein nus il viadi da scargada dall'Alp Quader tochen giu el vitg. Il publicum che ha sil plaz lez sa naturalmein neu che l'Alp Quader allas autras alps dalla vischnaunca ein, denton per vus a casa cheu la survesta. La fiasta da scargada cun ustria vegn organisada dapi in pèr onns cheu sil plaun Rueun denter il lag ed il vitg da Breil. En tot dat sil territori dalla vischnaunca tschun alps. Sin ina suletta vegnan fatg caschiel sin l'alp Tschent Dadens. In tec plinansi Tschent Dadò, in'alp da schetgs, dasperas l'alp nova cun vaccas mumma, dall'autra vart ei l'alp Robi per schetgs, e lu aunc l'alp Quader, in'alp da vaccas. Co biestga e pasturs han passentau la stad si d'alp, denton ei tgei che schabegiau in quei temps tier puras e purs, tut quei vein nus filmau l'emprema gada l'entschatta matg giu el vitg, cheu il sguard anavos. Ei catscha primavera è egl iert dalla pura Daniela Friberg. Ella lavura gia ussa per la scargada, quei per d'aton. Las fluras ch'ella semna drovi lu per far ils tschupials dallas vaccas. Also jeu fetschel buc quella lavur mo per la scargada. E per la scargada, aber jeu vai grond plascher da da far la lavur en iert. Lu negina stenta, sche mo memia gronda. Sche lu, speronza datti o bein sin d'aton. Buc naven da quei iert datti autras speronzas. Speronzas che quei schanugl cali zacu da far mal. En in meins ha il pastur Florentin Cathomas numnadamein da dir ad alp. Also in lass ich schon essen. Sin meins tre, also che ch'el ogni duas terzas, ina terza cun ina terza sas. Aber jeu spero che con la terapeutica quei vegni sin lu. Quei fuss nus vegnin meins. Vegni bien cul schanugl. San Florentin e sia dunna ir per la trentavla ga ad alp. Scola han buc pli quest'ann. Denton ei gia veta si d'alp. In tempset avon la cargada ein ils purs dil vitg vegni clamai da far lavur cumina, ir da clauder kilometers. E cheu sill'alp Tschent Dadens eisi per exempel dad emplenir il tanc da diesel per la maschina da mulscher. Quei fa il cautegia Adrian Seiler. Eisi bien? Ja, bien. El ha era giu da clamar ils purs alla lavur cumina. Sco baul la primavera vegnan ils sezs tschonts. Pi gitg che va, pi bial'aura che vegn, mender che ei da da ver la peda. Aber sco ussa vai schon aunc. Pil giantau dil zacadons vegniu a suost en stalla. Il grond tema cheu sin pantun, la miserabla primavera cun bia bletsch e freid. Tuttina, i ha avonda pavel e, sco mintg'onn, l'entschatta zercladur, vegn la biestga manada dil vitg si d'alp. Adrian Seiler e sia famiglia cargan lur genetschas sin l'Alp Robi. Per treis meins ei il pastur responsabels per ellas sis che han tuttas in num. Jarva, Delia, Africa, Kenia, Ariella e la Lieselotta. Beinvegni si d'alp, Lieselotta, ad ina buna stad. Paucs kilometers naven dall'Alp Robi vegn è l'alp vischinonta cargada. L'Alp Nova, in'alp da vaccas mumma, en tot 120 chaus. Cul schenogl dil pastur Florentin Cathomas vai in tec meglier. El ei bi leds e selegra sigl emprem gentar si d'alp. Pil mument ein els en tegia sut, ed oz igl emprem gi dat in gentar da fiasta. Sia donna, la Maria, fa barsau. Quello è special, quello mo pigl emprem gi. Aschia che dat lu buc barsau. Che nus vein buc fuorn lu. E pigl emprem gi va che fa che bien. Dus beadis che gidan ad in bien gentar. Florentin e Maria entscheivan bein lur trentavla stad si d'alp, oz cun visetas dil pastur dall'alp vischina. In pèr jamnas pli tard, la damaun marvegl sill'alp Tschegn Dadens. Cheu ha la signuna Sandra Igel surpriu il commando. E ferton ch'ella lavura en sennaria, vegnan las bien tschunconta vaccas da latg catschadas sin pastira. Suenter la lavur, la pausa. Solver ensemen cun sias gidontras, per Sandra Igel che va dapi 11 onns ad alp, zatgei impurtont. Ein gutes Alpteam. Das ist das Schönste und das Wichtigste. Ja. Und gesunde Kühe und ein schönes Wetter. Und natürlich die Natur und schöne Weiden. Wenn es im Käsekeller gut riecht und der Käse geratet. Ja, es gibt so viel Schönes. Gell? Es ist schon harte Arbeit und früh aufstehen, aber das macht nichts. Das wird schon wieder wettgemacht mit der Schönheit von der Natur und mit der Zusammenarbeit. Mintga gi fan ellas 15 mignoccas, ina lavur strengia e heicla. Da lur inschign dependi, schebein il caschiel gartegia ni buc. Ia dumengia, gi da fiasta sill'Alp Nova Su, gest sper la tegia dalla pastura Maria Cathomas e da siu um Florentin ha l'uniun da giuventetgna remplazzau la crusch da lenn ch'era ida en paglia. E perquei datti oz ina messa alpestra cun benedicziun dalla crusch. Il Bab ed il Figl ed il Spiert Sogn. Medem liug, Alp Nova Su, paucs gis pli tard. Florentin Cathomas ha agid dil Severin, in da ses 15 beadis. Oz han els da midar pastira. Manar anen vaccas mumma e vadials tochen leu, nua ch'i ha dapli aua. Tut para da dir bein, ni tuttina buc? Na, la Resi semtga da far vadi. E quei gest uss, ch'ei fuss da dir. Il pastur, ch'ei la trentavla ga ad alp, sa tgei ch'el sto far uss. Giu el vitg tier Daniela Friberg ei tut ruasseivel. Negin che smina zatgei dalla hectica sin l'Alp Nova. Siu iert ha fatg prova, las fluras fan parada, silla scargada duessi ver avonda. Tut sco planisau e sperau. E sin l'Alp Nova? Cheu vul la Resi far siu vadi en ruaus. Igl ei meglier da catschar mo las autras e schar cun bien ella. 40 vadials neschan en ina stad sin quell'alp. Resi ei pia buc l'emprema. Sto adina haver quitau da mintgin che fa vadi, vess mai il grad megna dil giavel a far megna. Ad in tec mai enconosce nie. Tier la Resi vai denton buc vinavon. Ei tut en uorden? La tensiun crescha. E la finala drovi agid. Che nascia do in in campo sco quel che vuoi sainza plascher ni buc che puspei gartegiau ed ei buca schabegiau tgei ch'ei poi il risico ei sedau pli gronds che nuegl ed nuegl va en qualin. Mia Ora drova buc massa. Il mument schon è per lu in po. Strusch sil mund entscheiva gia igl emprem strapaz pil vadi. El ei in da 250 che Florentin Cathomas ha viu a nescher sin si'alp. Denton ha il vadi surgniu in num, Rudolf al num, e cun Rudolf tot vegni giu el vitg en oz, denter auter il pastur Florentin Cathomas e sia donna Maria, els ein ussa cheu en nies studio da ballas Strom. Florentin, ha il Rudolf pudeu ir detg avonda? Jö, jö, lez ha pudeu ir detg avonda. Oz era l'entir pli vescus, quei di che l'energia era l'entir in marsch. A co eisi stau cul patrun? Nus ein viu la primavera veva el mal il gianugl, co eisi stau oz? Oh, oz è stau pulit. Ti di giu fai albo propi, aber io sun cuntents che io schuia. 30 onns ad Alpa il Florentin staus, da quels 17 onns culla Maria, tgenina è stau il pli bi mument duront quels onns? Oh, è stau bein qual bi moment. Bi moment è stau, eben quels beadis vegnan sin visita, sa dà la sera in tec vias cun els ensemen, i giugs. Tip top. In quei cass vegein nus vinavon ina biala scargada ussa il tgaun è vegnius. Ed jeu midel cheu tier dus che nus ein empriu d'enconuscher, la pura Daniela Friberg ed il cautegia Adrian Seiler. Daniela, 162 tschupials veis giu da far. Veis giu avon da fluras? Nus ein giu avon da fluras ed ei ha schizun pensau. Quei ei muort che nus vein bunas dunnas che gian, sche vus veis buc avonda, sche scheis vus vegnir pertut. E quei quietescha, secapescha nus. A co vus veis luvrau ils davos gis vi da quels tschupials co vein nus naturalmein filmau cheu in per impressiuns. Dils tschupials ussa tiel chigiel. Nus vein viu el film che ei vegniu fatg chigiel si tschien dadens, il cautegia ei ussa cheu, el chigiel gartigiaus. Chigiel ei fetg, fetg buns, ja. Chi gi quel cautegia ni alla clientella? Vul dir, vus steis gie vender quel, va quei tschonsch? Oh, quei va, ja, sche il chigiel ei buns ed ei stau ina buna stad, ed ei stau bien si d'alba, ei buna reclama, lu vegnin nus era da vender bein il chigiel. E per far chischiel drovi naturalmein latg, bia latg. E la vacca che ha dau la pli bia latg questa stad sill'Alp Quader, quella relaxa. E la relaxa a ses collegas vein nus accumpagnau oz duront la scargada. Qua ei ella, il star dall'Alp Quader. Ed ella sto tener nan per che ses possessur Marcus Friberg e sia figlia Anna-Dora possan decorar ella sco chi tocca per üna miseriera. Ma davo trais mais illa libertà da l'alp nu's lascha Relaxa splajair güst tot. Almain po ella tour hoz ün pa pü pacific. Ella es gnüda manada fingià sur cumün per na stuvair chaminar tuot la stricha cun üna tala curuna sül cheu. Sias collegas sun intant amo sün alp. Er ellas as ston laschar plaschair bler per quist di. Relaxa invezza adüna pretais bler dal paster Christian Unterholzner. Els dus han dovrà ün temp fin chi's han chattats. Ja, das ist ganz komplizierte Kuh. So, wenn ein fremder Mensch im Stall ist, lässt sie die Milch nicht runter und ich habe auch 14 Tage gebraucht, bis es gut gegangen ist zum Melken mit der. Ich hatte ja letztes Jahr schon da gehabt und sie ist eine von meinen Lieblingskühe, ja. Wieso genau eine von deinen Lieblingskühe, obwohl sie kompliziert ist? Ja, vielleicht aus dem Grund, ich werde es schon brauchen. Eine einfache Kuh, da gehst du ran, melkst und gehst weg und dann ist es nicht so auffallend wie bei der muss man mit Gefühl und mit Geduld, damit es eben schön zum Melken geht. Ün toc più a val es la raina intant pronta per as muossar davant il public. Pacific piglia ella la via sot ils pes. Ed eir sün alp sun tuots pronts per la s-chargiada. Quia as haja però ün pa dapü prescha da rivar giò pro las erbas gustusas dal cumün. L'onur da pudair arrivar sco prüma in cumün tocca però istess a quella chi ha pisserada pel pü bler lat. Varga 2300 liters in trais mais, bod il dubel da la media. Cun buna raschun es ella il star da quist di, la prestaziun chi fa star stut a seis possessur. Na, in princip hai buc quitau che la vegni miserera. Na, io devo buc tenor sco la dau latg. Gl'unviern el matg, adesso buc che la vegni miserera, perché che ja, ja, immerhin 150 vaccas in quadra, la concorrenza è gronda. Eh. E chi sa, forsa d'eira güst la relaziun speciala tanter Relaxa ed il cowboy dal Tirol dal Süd quai chi ha pisserà per la differenza. A quei es stau dalla fiasta da scargada a Breil. Silla pagina d'internet rtr.ch datti dapli fotografias ed istorias digl ad alp e damaun el Radio Romontsch senta las otg vegni tratg la sort dalla concurrenza e decidiu chi che gudogna la vadiala la Radiotellina. Jeu giavischel ina biala dumengia sera, engraziel pigl interess ed ussa aunc in pèr dils pli bials muments da quella fiasta da scargada.